Тӑван чӗлхе кунне хисеплесе кӑҫал та ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пӗрлӗхлӗ чӑваш диктантне ҫыраҫҫӗ. Диктант тавра тӗвӗленнӗ ыйтусене паян Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институтӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пӗлтӗр пӗрлӗхлӗ чӑваш диктантне Вӗренӳ министерстви йӗркеленӗ пулсан, кӑҫал патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗ хӑй ҫине яваплӑх илнӗ. Диктант ҫырма кӑмӑл тӑвакансем кӑҫал Иван Яковлев ячӗллӗ педагогика университетӗнче, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен тата вӗренӳ институтӗнче пухӑнӗҫ. Пӗрлӗхлӗ чӑваш диктантне ҫырма шкул ачисем, студентсем, тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Республика тулашӗнче, аякри районсенче пурӑнакансем вара ӑна курӑмсӑр майпа Чӑваш наци радиопе вулакан текст тӑрӑх ҫырма пултараҫҫӗ. Тӑван чӗлхене хаклама, юратма, хисеплеме вӗрентес тетпӗр пулсассӑн илӗртме пӗлмелле чӗлхепе, чӗлхепе кӑсӑклантарма пӗлмелле. Ҫак пӗлтӗр сӑнавла пулнӑ пулсассӑн кӑҫал ҫыракансен йышӗ те ӳсмелле, тӗрӗслекенсен йышӗ те, хутшӑнас текеннисем те ытларах пулаҫҫӗ. Пулас диктанта мӗнле темӑна халалласси хальлӗхе вӑрттӑнлӑхра тытаҫҫӗ. Ҫакӑ кӑна паллӑ. Тӗрӗс ҫырма пӗлнине эпир пурте Марина Карягина ҫыравҫӑ хатӗрленӗ текстпа тӗрӗслеме пултаратпӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.